Uti haramenyewe nyakuri ni iki n'iki n'iki. Okay, jewe muri byose nama nifuza yuko abantu iyo baja mu bintu bagerageza no kuraba kahise, bakaraba kubu, hama nivyo bishobora gutuma wiyumvira kazoza vy'ukuri nyakuri mu mugambwe uyu, nyakuri mu mugambwe uriya, nyakuri mu mugambwe uriya. Okay, none vy'ukuri yaba intwaro yatuma izo nyakuri ziba, baba abo baja kugira izo nyakuri, inyungu bakuyemwo ni yihe? Ico kibazo jewe nta kumbure nta bubasha mfise bwo kukibaza, murakibambariza. Mugabo jewe kuvyo ndaba umenga nta nyungu bakuyemwo muri nyakuri. Kira noneho leta ifise ibwirizwa ryo kunwanisha Abarundi, ryo guhuza Abarundi. Kuja rero guha impigi abagomba kuja gucamwo ibice abantu bari bari hamwe, urumva yuko kabara gahaze leta, biba bigoye. Sinzi ingene twoheza tukavyita mu mategeko, mugabo biba vyayigoye n'ukuri. Hanyuma nyakuri uko twagiye tubibona, abantu baja muri iyo ngendo ya nyakuri ni abantu baba bariko barondera inyungu bwite ziwabo. None ga uwuzogira nyakuri, bwa butungane nyabwo duharanira ku miliyoni 12 z'Abarundi, ageze nyakuri azoba abushikiriye? Ryateka turondera ku Murundi uwo ari we wese, ya ntwaro ivuze ati wewe gira nyakuri, izoba ishoboye kurihagararira? Aha rero niho novuga nti umuti wa mwene ivyo bibazo, umuntu aho yoja kugira nyakuri, nimba ari uwo kwiyumvira ko nyakuri hari ico yomumarira, jewe nomusaba kuja agashinga umugambwe wiwe, kuko imigambwe iremewe mu gihugu, imigambwe myinshi iremewe mu gihugu. Umurundi uwo ari we wese abishatse arashobora gushinga umugambwe akwije ibisabwa n'amategeko, bakamwemerera atangorane. Mugabo ugiye ngo ugiye kuja muri vya nyakuri, witeranije n'abo mwari kumwe, kandi niyo ugiye nta mahoro uheza ngo uronke. Je mbona umenga bagiye muri iyo nzira ya nyakuri, umenga ntivyabereye. Sinzi ko abo yigira uyu munsi ari bo bokwererwa. Turondera gutora umuti ibibazo by'Abarundi, turondera ko Burundi butekana, bugatekanira bose, turondera ko Burundi bubamwo ubutungane nyabwo butunganiriza ababwitura, bukabanwanisha, turondera yuko Burundi bubamwo amahoro y'ukuri, amahoro aba mu mitima, atari amahoro avugwa ku karimi gusa. Ivyo rero si ukubera umuntu yoba agize nyakuri canke yoba agize ibiki ko twoba tuyashikiri. Ivyo biramutse bishitse twobandanya, mugabo nizera ko bitazoshika.